Quizás tú creías que esta canción era compuesta por un español. Nos vamos a comer sarandón. Y esta. Sabes que eres la princesa de mis sueños encantados. Y esta. Cuando se quiere Y muchas más. Hoy vamos a ver apenas 5 ejemplos de canciones que han sido compuestas por cubanos y popularizadas por españoles, o canciones que han sido resultado de la coautoría Cuba-España. Canciones modernas y canciones de siempre. Este video es la segunda parte de este otro que se titula 7 canciones que no sabías que eran cubanas. En él mencionamos a los españoles Rosalía, Enrique Iglesias y El Cigala popularizando música cubana, lo cual nos lleva a este segundo video. Si no has visto el primero, te lo recomiendo muchísimo. Comenzamos con una coautoría. Número 1, David Bisbal y Amaury Gutiérrez. Sabes que eres la princesa de mis sueños encantados. David Bisbal y Amaury Gutiérrez comparten la autoría de 3 canciones: Mi Princesa, Besos de tu Boca y Mi Estrella de Cine. Bisbal, cantante español que saltara a la fama a su paso por la primera edición del programa Operación Triunfo. Sus interpretaciones más famosas, la más reciente, Si tú la quieres, junto a Aitana, Ave María, Lloraré las penas y Bulería. Ave María, ¿cuándo serás mía? ¿Es verdad que llevamos un rato hablando de esto? Amaury Gutiérrez, cubano radicado en México, quien además de ser compositor premiado por los Grammy, es intérprete. Te sonará por sus canciones más famosas del año 98. Yo sé que es mentira, Perdóname todo y Se me escapa el alma. Se me escapa el alma. Es que necesito tu perdón ahora. Porque yo sé que es mentira. Yo sé que es mentira. Para el cuarto álbum de estudio de David Bisbal en 2009, Sin mirar atrás, Amaury compuso junto a David Besos de tu Boca y la más famosa, la balada Mi Princesa. Esos besos de tu boca, ese cuerpo que domina. Y he pintado a mi princesa en un cuadro imaginario. Y en 2014, para el álbum Tú y Yo, se repite la coautoría con la canción Mi Estrella de Cine. Por eso, un poquito de tu amor. Entre otros artistas que han cantado las canciones de Amaury Gutiérrez estarían la española Paloma San Basilio, Pancho Céspedes, Luis Fonsi, Manuel Mijares y Gilberto Santa Rosa. Número 2, Julio Iglesias y Gonzalo Roy. Quiéreme mucho, dulce amor mío. Quiéreme mucho es una canción viejísima de 1915 por ahí, compuesta por el cubano Gonzalo Roy Lobo. Qué nombre tan bonito. ¿Y quién diría que Quiéreme mucho está incluida en un sainete con el nombre menos romántico de toda la historia? ¿Tú sabes cómo se llama el sainete? ¿Sabes cómo se llama? El servicio militar obligatorio. Madre mía, pues dentro de ese sainete, de hecho, al final está incluido el dueto Quiéreme mucho. Lo curioso es que la conexión con España ya venía desde los cimientos, porque si bien la melodía y la orquestación de Quiéreme mucho son de Gonzalo Roy, la letra es del gallego Agustín Rodríguez, compartida con Ramón Goyurri, quien lamento muchísimo decirles que no tengo ni la más puta idea de quién es. El Ramón, lo siento, no lo sé todo, no tengo que saberlo todo, nadie lo sabe todo. Gonzalo Roy fue un pianista, violinista, contrabajista, director y fundador de orquestas sinfónicas y por supuesto compositor. Compuso muchísimo, pero se destacó en la música escénica, específicamente en la zarzuela cubana, siendo la más famosa de todas ellas Cecilia Valdés. Pero resulta que su canción Quiéreme mucho ha trascendido el tiempo y el espacio del archipiélago cubano, porque es que Gonzalito escribía para la gente, él escribía para que a la gente le gustara su música. No fue el primero, pero sí de los primeros en grabarla estuvo el tenor canario Alfredo Kraus. Cuando se quiere de veras. Y desde entonces ha sido versionada por grandes artistas, entre ellos el también tenor español Plácido Domingo, y no puedo dejar de mencionar a Sara Montiel. Como te quiero yo a ti. Bueno, y de Julio Iglesias, ¿qué te voy a contar yo que tú no sepas? Si es el cantante español más universal, y tú lo sabes. El artista latino más exitoso de la historia. Cualquiera que sea tu concepto de éxito, ya ese hombre ya lo ha hecho. Ese hombre ha hecho de todo. Sobre Quiéreme mucho decir que está incluida en su álbum Emociones de 1978. Es imposible, mi cielo.
Madre mía, si yo vi esa película La vida sigue igual tantas veces que ya yo no sabía si la vida seguía igual o si era el día de la marmota. Vete a la orilla, chiquilla, vete a la orilla del mar. La, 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 la. Número 3. Pablo Alborán y Diana Fuentes. Pude ver lugares bonitos, pude imaginarlo contigo. Para su álbum Vértigo del año 2020, Pablo Alborán contó con la coautoría de la cantante cubana Diana Fuentes. Hasta donde tengo entendido, Diana Fuentes participó como coautora de las letras de las canciones Hablemos de Amor, Que reírnos un rato, aunque el mundo de un salto sea el único pacto. y Si hubieras querido. Nadie dijo que era fácil despedirnos, ni siquiera sé si puedo ser tu amigo. Diana es una cantante y compositora cubana radicada en Miami ya hace algunos años. Sus álbumes como solista son Amargo pero Dulce, Planeta Planetario y Libre. Y entre sus sencillos se encuentra el featuring con Gente de Zona, La vida me cambió. ¿Quién te has enamorado? Si todo lo que soy nunca te ha gustado. Pablo Alborán es compositor, toca el piano, la guitarra. Lo inspirador de la historia de Pablo es que comenzó a subir sus canciones aquí en YouTube y triunfó. Y también es muy bonito que otros cantantes como Diana Navarro y Sergio Dalma lo ayudaron a construir su carrera en sus inicios. La canción más famosa de Pablo Alborán es Solamente tú, con la que se diera a conocer. Tú y tú y tú y solamente tú haces que mi alma se despierte con tu luz. Es cierto que Pablo suele componer la mayoría de sus canciones, pero tampoco es raro que los cantautores colaboremos con otros compositores. Antes de continuar con el número 4, quiero comentarles que según estadísticas de YouTube, el 98,7% de las personas que ven mis videos no están suscritas a mi canal. Pero a ver, tú dime, ¿a ti eso te parece normal? Si tú has visto más de un video mío, admítelo. ¿Te gusto? Suscríbete. El número 4 es una coautoría, C. Tangana o C. Tangana y Elías Ochoa. Se están muriendo de envidia. El Madrileño es el tercer álbum de estudio lanzado en 2021 por el rapero español C. Tangana. Uno de sus tracks más aclamados y exitosos es precisamente la coautoría con el cubano Elías Ochoa, titulada Muriendo de envidia. Si un día Dios me arrebata todo lo que hasta ahora me ha regalado. Elías contó en una entrevista que conoció a C. Tangana en casa de unos amigos productores y comenzaron a hablar, y a medida que iban conectando, la conversación se iba centrando cada vez más en hacer algo juntos. Anterior a este álbum, El Madrileño, C. Tangana había rodado en La Habana su videoclip de la canción Para repartir bolero. Y les voy a leer las palabras del propio C. Tangana en entrevista para la CNN. Cuba ha sido un punto de anclaje desde donde yo entiendo toda la música latina prácticamente. Con tu piquete Kardashian toditas las gatas te envidian. Elías Ochoa tiene una carrera extensa como cantante, compositor y guitarrista y una amplia discografía, pero a nivel internacional se les reconoce fundamentalmente como parte del proyecto Buena Vista Social Club. Hace música cubana 100%, fundamentalmente sones y guarachas. Más bonita que a todas ellas. En los créditos de Muriendo de Envidia aparece Elías Ochoa como compositor junto a C. Tangana, aunque honestamente no me queda muy claro qué parte de la composición pertenece a Elías, porque me parece que canta más de lo que compone. Y digo esto para aclarar que este coro principal que canta Elías Ochoa lo compuso el flamenco El Pescailla para su esposa Lola Flores. Es este. Se están muriendo de envidia las flores, las estrellas y la marbella. Yo supongo que Elías haya compuesto este coro del montuno final y que haya intervenido en lo que tiene de son montuno el arreglo musical. Quédate aquí esta noche, no venga mañana porque no encuentras. Esto es lo que me dicta la lógica musical y de producción. Que de paso digo que a la hora de repartir el pastel de la composición, como lo que se paga en realidad es melodía y texto, se incluye cada vez más a los arreglistas, a los productores musicales, como compositores, para llevarse parte de ese dinero porque realmente lo merecen. 5. Lolita y Compay Segunda. Sarandonga. En este caso se trata de una canción 100% cubana, compuesta por el dúo Los Compadres a finales de los años 50. Y no vamos a comer sarandonga, un chiri, sarandonga. Uno de los miembros de este dúo fue Compay Segundo, quien es también el autor de una de las canciones cubanas más famosas en el mundo. A ver si te la sabes. El Chan Chan. Cero voy para Marcané, llevo
apuesto voy para Miami. Lolita Flores, una de las hijas de Lola Flores, hizo una versión de Sarandonga para su álbum de 2001, Lola Lolita Dolores, y tuvo muchísimo éxito. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga. Muchos años antes, su padre, el Pescailla, que ya mencionamos anteriormente, había grabado la versión de Sarandonga y le hizo esta adaptación de la letra, donde Compay Segundo decía: yo no como la judía porque tiene 4 dientes. Yo no como la judía. ¿Por qué? Porque tiene 4 dientes. Él dice: yo no como la judía porque me sienta muy mal. Yo no como la judía porque me siento muy mal. El escritor cubano René Vázquez explica que la palabra sarandonga es como Compay Segundo llamaba cariñosamente a su mujer Sara. Sara, sarandonga. Para comer chiricunchiri, que es el nombre dado al ñame con bacalao en el oriente de Cuba. Aunque bueno, la canción está diciendo en la versión flamenca un arroz con bacalao. Pero originalmente el chiricunchiri es ñame con bacalao. Sarandonga, ñame con bacalao. Sarandonga, sarandonga, un chiri, un chiri. Compay Segundo es el nombre artístico de Francisco Repilado, cantante, compositor, guitarrista. Creó un instrumento híbrido de cuerdas al que llamó el armónico, y aunque comenzó su carrera muy joven cantando en el conjunto de Miguel Matamoros y fundó su dúo Los Compadres, donde él hacía la segunda voz, de ahí el seudónimo de Compay Segundo, entre otras cosas. Su gran éxito mundial le llegó a una avanzada edad cuando formó parte de la película, el disco y todo el proyecto Buenavista Social Club. Y con este proyecto se presentó ante miles de personas por el mundo hasta los últimos días de su vida. Sarandonga y no vamos a comer. Sarandonga, un chiri, un chiri. Sarandonga. Sarandonga. Esta vida hay que beberla en sorbitos de cristal. Tema de este video: españoles que han cantado compositores cubanos. Decir que hay muchos más: Ana Belén, Miguel Bosé, Serrat, Sabina, Víctor Manuel, casi todos los flamencos. Pero estos videos de YouTube son representativos, no enciclopédicos. Así que ahora es tu turno en los comentarios de mencionar otros artistas españoles que hayan cantado compositores cubanos. Recuerda ser amable y respetuoso en los comentarios y que tú no vives solo en el planeta, o sea que los youtubers no hacemos los videos exclusivamente para tu persona. Ese privilegio lo tenía solamente el Principito, y ni eso, porque él vivía en un asteroide, el B612S, con una rosa que ni lo quería. La vida es dura, sigue igual.